Upādānasampayuttakāmapaṭiccasamupādānavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Upādānasampayuttakāni pañca cittaṃ uṭṭhāne rūpaṃ. Upādānavippayuttaṃ kammaṃ paṭicca-upādānavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Upādānavippayuttakāni pañca cittaṃ uṭṭhāne rūpaṃ. Diṭṭhigatāvippayuttaṃ lobhaṃ paṭicca cittaṃ uṭṭhāne rūpaṃ pañca tiṭṭhati. Upādānasampayuttañca upādānavippayuttañca dhammaṃ paṭicca upādānavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Upādānasampayuttakāni ca mahābhūtāni ca pañca cittaṃ uṭṭhāne rūpaṃ. Diṭṭhigatāvippayuttaṃ lobhaṃ sahagatakāni ca lobhe ca pañca cittaṃ uṭṭhāne rūpaṃ. Na adhipatipaccayā, na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na upanissayapaccayā. Upādānasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca upādānasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe upādānasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhe. Upādānasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca upādānavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe diṭṭhigatāvippayuttaṃ lobhaṃ sahagatakāni pañca lobho. Upādānasampayuttakāni pañca cittaṃ uṭṭhāne rūpaṃ. Upādānasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca upādānasampayutto ca upādānavippayutto ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Arū